Leikashi ngasotnaobing, akshida iwui YouTube channel wui through eina nathum katongali leikashi salam mida leiya. Akhama hi youth camp na ya. Chi youth camp wui vang marketing vang rāda leina arui T-Mart li. Hina T-Mart na. Theiда ya. Ashi T-Mart mathāna lei, customer tarākha lei iwui. Thāda youth camp wui vang. Life li Tangkhulnao youth camp wui first youth camp li vāzangni jin. Yang Tangkhulnao jiakha, Tangkhulnao youth camp li ina first vāzangni jin. Iwui mirinli mazanglāk. Thank you. भैया ने अभी pai maningla mila zatda lei ya. Pai maningla full na. Iwui eina marketing sākhuilaga. Thāda, zathaose, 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 full busy na ya. बड़ा हरामी हो बेटा। Leikashi ngasotnaobing, akshida chi. Ina aja hi vākhuina marketing eina hi iwui kambal na ya shong vaipi khavai. Hina iwui bedsheet. Bedsheet plus pillow cover la zangda leiya. Hina camp li use sākhavai towel. Next na iwui Colgate brush, sabon, shampoo, hina tissue paper. Quite enough na. I four to, iwui four brush leiya, mati. Mati sabon, thang, first day, second day, third day, fourth day. Hila first, second, third, fourth day. Colgate hila mati thang kupra. Hila mati thangli hiva, thangkhala kupra. Hiva, thāda, thong zin kupra. Cho samphanghaose.